भाई, एक बात बताऊं, ये ब्रू गाना नहीं बजता तो शादी वादी नहीं होता, ठीक है, त्रिपुरा में। Oi, dol rok bahai tong kaham da? So, dol rok hwnkhe kwbangma din ni pore norok ni bagwi tai kaisa kwtal video twi phaikha. A video wngkha chwng tini salainai, o video ni bisingtwi Totaram Khorang bai chwngno borokni bru song roya hwnkhe Tripura o kailai panda singya phung, program singya phung. Aboni kok hwnkha hwnkhe age rogo dongoi dongoi pha tongwi chawi phailaimani, kailai panda khailaimani, joto bru song bai mang choli phaio hinta. Au, o kok bwswk jora tei kubui chwngbo tini cherwi nailinai. Totaram rok se hai khe sak nangya khe sai tong tei male. भाई, एक बात बताऊं? हाँ, सुनाइए तोताराम जी, हम तैयार हैं आपकी बातें सुनने के लिए। ये ब्रू गाना नहीं बजता तो शादी वादी नहीं होता, ठीक है, त्रिपुरा में। Nwng bo mwkhang bai hai khe sara kha sadi. Nokni bru song rwya hwnkhe Tripura o kailai panda wngya, program wngya hwnwi bahai khe sara kha hwno nwng? Bahai khe sara kha? Au dol rok chwng bono educated hwnai na uneducated hwnai, porimani giyan tongkha hwnkhe tini omo hai kok bo saglak khamu. Akon age teacher bai boi naikhlai pori hin sajak phuru, boi naikhlai poriya karwi, o bwlam se naisonwi pori tongo hwnkhe ba, tabuk hwnkhe aboni swrwng narwk tongkha na ble, rwchap tongkha na ble tabuk, rap song ni mungwi, kokthai hamya kok kholwi. शादी नहीं होता, festivals नहीं चलता, ये बात गौर से सुनिए। ये सब जान के बहुत proud feel करता। Abono saya de ba dol rok, chama khe mai tuluk sum kolnwi khwrwgwi rijak, tai tongma khe Raja Babu Ambani Adani sas paiya borokno. Chini Totaram kok samani mote hinkhe chwng jephru phano kailai panda khaidi, program khaidi, jekono khaidi, bru song roya hinkhe bo kailai panda bo hwnjakliya, program bo hwnjakliya hinta. A o sirisitini laibuma o swijak ba, bru song roya hinkhe kailai panda wngya hwnwi. A bagwi agini nana dadu song rok bo borok bo kaijak phaikha na bru song rwui. Ii, thapla chanaisa bo mwkhang bai kok sarak hwno nwng. Sago lekha pora kisa phano kwrwi hai khe bahai khe kok sarak hwno. Nini o kok kaisa samani no belai chaya wngkha bujikha nwng. Sunny Leone ma'am का फैन हूँ। मैम तो पता ही होगा भाई, आप लोगों की क्रोम हिस्ट्री जाके देखोगे तो भर भर के मिलेगा। उनकी गाना शुरू होते ही फक से एंड खत्म होते ही fuck your mama's ass। वाह! सीधे बात बोल। Nukha da bini bukhukni kok peplama se omo hai. Nijini gan no khe khud naya karwi bahai khe nwng buini no sawi tong ba. Wngkha na nini khe suruar hote hi public ka dil ko chhu leta hai. Laura. बोल देता हूँ, आप सब अपने अपने काम पे बिजी रहो। घर बसाओ, शादी करो, बच्चा पैदा करो, रहो भाई, अपना जिंदगी जियो। लोगों को क्यों बोलता है? तू क्यों ऐसा नहीं करता है? खुद ऐसा क्यों नहीं करता है तू? Bo se Kokborok se manti tiya pho Hindi kok sati male. Abo bo takhun Totra Khorang thepajak bai se. Abo bai se bo sak sakno aswk sinimung kotor manjak hwnwi wansuk te ta. Lwikhumo aswk da sak sakno celebrity hwnwi wansuk hwno? Aswk da sak sakno Tripura ni number one rapper hwnwi wansuk? Aswk khe celebrity ta bo. Bini kokno se bo pogwi thangkha, bini kokno bo manliya, Hindi kok se ma sajago. Singer होगा शायद ढुमी मुरासिंग। देखा देखा सा लगता है कभी कभी। Ang saya de ba bo aswk celebrity kuchugo kajak borok hwnwi. Ehe, bo siniya Rumi Murasing no. Teibo khwnaya kho bo Rumi Murasing ni gan rok. Bo bono nukma hai siko, nukya kho. Tai kisa hwnkha khe Totaram bai malaiwi kok sana hwnkha khe 125 crore rok se rang ma rwano. Aswk celebrity borok bo Bollywood, Hollywood no karwi taibo se kuchugo kajak bo. तो उसकी वीडियो कुछ लोगों ने मेरे को फॉरवर्ड किया, तो उसकी कमेंट सेक्शन पढ़ा, ठीक है। माना कि रूमी मुरासिंग ने मेरे बारे में नहीं बोला, मुझे मेंशन नहीं किया, लेकिन वीडियो की कमेंट सेक्शन में जाके पढ़ा तो देखा कि ये Kaubru गाना, Kaubru गाना, Kaubru गाना, Kaubru गाना, FM Bru, Kaubru गाना, FM Bru, Kaubru गाना। Nini rap song rok se lwi thwngwi dud sokogwi rohorjaknai jat, amo hai hwnkhe ba nwng sajak sinai ni ble. Tamo buino ba chaya sai tong, nwng kaham hwnkhe se buibo kaham wngnani, buini hamjakmung manani. Obviously nini kaham rwchapjakmung tongkha hwnkhe nwng public reaction bo kaham no mannai. Nwng chaya rwchapjakmung tongkha hwnkhe public reaction bo chaya no mannai ta. क्या डिफरेंस है? क्या डिफरेंस है hwnmani ta bo bini. Ki difference? Twma hwnba kok hwno abo. Celebrity borok bai kok sawi tele payano. Nwng kok thaisa sana se 125 crore rok ma rwnai jar borok bai, bahai khe kok saraknai hwno. Ang lachio bai, ang nwng bai kok sarakya. Ani video orono pai rwsinai. Nwng bai ang kok sawi kunu mungsa phaida wngya. Bai ani okar kwrwi nwng bai kok sanani. Hinkhe tini video orono pai rwlaisinai dol rok. Video no bahai nangjakha comment khlai sanani ta pokdi. And video no chajagwi tongkha hinkhe o nini dol ni thani kaisa share khai rwdi. Aswkno ang muchungo. Hinkhe bye.